Yesu ashimwe cyane. Yesu ahabwe icyubahiro. Turamukije mwese mu izina rya Yesu Kristo. Hari indirimbo Imana ishyize ku mutima kuva nishika ngaha. Iyo ndirimbo sindi umuririmbyi mugabo ni indirimbo y'amajana 353 ivuga ngo bari bamwe bazokwinjira ijuru. Das ist das Lied 353. Barakibabaza ikibazo bati uzobayo? Das Lied ist, da gibt es einige werden reinkommen, die anderen nicht. Da gibt es eine Frage, willst du auch da reingehen oder nicht? Dann sagen die werden sie holen von das Kreuz. Das heißt, wir haben ein Kreuz. Du hast ein du trägst ein Kreuz. Ich trage ein Kreuz. Willst du reinkommen? Willst du da wohnen? Das ist die Frage, was du die stellen kannst. Wir sind in der letzten Zeit. Das dürfen wir das nicht. Wir sind in der letzten Zeit. Bei uns ist im Himmel. Jesus. Willst du da reinkommen? Turagushimiye imbabazi zawe zama ibihe bidashira. Turagushimiye urukundo wadukunze watumye utanga umwana wawe w'ikinege kugira ngo umwizera wese ntazapfere ariko ahabwe ubugingo budashira. Mwami natwe twarakwizeye umwami n'umukiza, none rero turaciye bugufi mu izina rya Yesu. Turaciye bugufi data, nta handi wo tubona ugahimbagwa ni mu maraso ya Yesu. None ayo maraso ya Yesu abe hano acikirira tutwibiremo tuvuye turi byaremwe bisha utunezererwe mu izina rya Yesu. Ucuba hagati yacu twaje mwami dushonje tugomba guhazwa nawe,
twaje tunyote tugomba gushira inyota, twaje bamwe bagwaye turwaye tugomba mwami udukize mu izina rya Yesu, twaje dufise intege nke tugomba inkomezi Mana, twaje ego twakugendeye, erega twaje imbere yawe, twaje aho bironkeka ku musozi wawe wera, tuvuye kure na kure mbere hatandukanye Mana, ariko twese tuje kuri wewe mu izina rya Yesu. Ugirire neza umuhungu, ugirire neza umupapa, ugirire neza umwami umumama, ugirire neza urwaruka rwose rw'abahungu n'abakobwa. Mwami w'abami kaze, niwe woronka ibihaza abantu bose, ntuhabwe icubahiro. Kaze mwami, presence yawe igaragara, kaze ububasha bwawe bukore, kaze ubushobozi bwawe bukore, bwiza bwawe bwuzure ingoro yawe mu izina rya Yesu. Uvuga avugishwe n'Imana, uwo wateguye mwami watugaburire, umutekerere igiseke gikwiye, kugira ngo mwami duhage tunezerwe tujye dusigaze. Zobukoze nyakubahwa, urakoze bwirukiro ahantu rero mwami mu izina rya Yesu Kristo, uce wiganza ugabe uzobukoze. Umwansi mubi turamwirukanye mu izina rya Yesu, wa mwansi ateza itiro turamwirukanye, umwe ateza ubunebwe turamwirukanye, umwe akritika turamwirukanye, wa mwansi mubi turamwirukanye, umwe adashima turamwirukanye mu izina rya Yesu Kristo umunyanazareti. Ingabo zo mwijuru nizize zifate sekirite hano, yego mwami kaze, wa muce wa Mikayeli numanuke, umanukane inkota zikarishe, ukati bitava kumana byose mu izina rya Yesu Kristo, kuko iyo dushengeye mwansi araza, ariko turamusohoje. Haleluya, turamusohoje, niyigigwe kure y'abana b'Imana, niyigigwe kure mu izina rya Yesu Kristo. Mwami ico wagabiye gukora ugikore, ibitangaza bikoreke, ingwara zikira, ibyaha biharigwe, uzobukoze nyakubahwa. Umuntu wese yaje hano agenda kubonye, uzobukoze. Urakoze kuri Imana yumva kandi kishura, ibisige duteruriye umukozi mu biganza byawe, umukoresha ivyo ugomba mu izina rya, avuge mu izina rya Yesu Kristo, ari wewe umuvugishije, abe mikro nawe wikorere, ubigenze neza byose, uzobukoze. Uri Imana, erega uzokwamura Imana ibihe byose, ntitwihenze na gatoya kuba twaragukurikiye. Turabahirwe, urakoze, dusenze twizeye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Nuko twebwe abizera, twebwe namwebwe abizera, turakwiye kwaba tumenya abo turi, tukirimbura, tukamenya ibyo turiko turagenderamo. Sinzi ko hari abakuriye mu mazu ya base, uri mu nzu ya so, uragenda n'ahatagenda ukahagenda. Kera hari iwacu hariho n'urusenge ugashikayo, hariho ukagenda no mu rugo, ukagenda no mu kigega, kuko uri kwaso. None natwe nico dukwiye kugenderaho, kumenya. Aha rero niko ndabwira abiyumva ko bari muri Kristo n'abiyumva ko batarajamwo neza, canke ivyo ngira mvuge bidahava bibaraba, uno munsi bararonka akaryo ko kubijamwo no kuvyinjiramo neza, bazoheze bagende muri iyo nzu ya papa banezerewe. Iwacu iburagane hariho ijambo bavuga kugayagaya, sinzi gayagaya turabe umukozi w'Imana, ugenda ugayagaya neza cane, Yesu agweza. Nuko reka twebwe rero ahantu tubona cyangwa uko mwebwe muri, turi ingingo zigize umubiri. Uwo mubiri nawo ufise umutwe ni Kristo. Reka turabe mu Baroma 12:5. Roma 12:5. Niko duhere aho tuvubika uko bikwiye kumera mu mubiri wa Kristo, nisunze ubuntu nahawe n'Imana. Ndahanuye umuntu wese muri mwebwe ngo ntiyifate uko atari, mu kwiyumvira ko ari uhambaye, ariko yicishe bugufi mu kwifata ko uko ari, yisunze urugero rwo kwizera Imana yamuhaye. Nguko
iyi mibiri yacu ifise ibihimba bitandukanye, kandi ivyo bihimba bigakora ibikorwa bitandukanye, niko mu mubiri wa Kristo bimeze. Turi ibihimba byinshi bigize umubiri umwe, kandi kuri wo twese tuba dufatanye. Nibo kuko murafatanye mwese, turi umubiri umwe. Umutwe w'umubiri ninde? Ni Yesu Kristo. Amina. Reka tubandanye. Kera siko twari tumeze reka. Kera siko twari tumeze. Dusomye hariya muri ibaruwa rya Pawulo yandikiye, rya kabiri Pawulo yandikiye Timoteyo, yandikiye Abanyakorinto, murabarira 5:17. Niho hatubwira ngo iyo umuntu ari muri Kristo, abahindutse ikiremwa gishasha. Ivya kera biba bihise. Ubu rero twaramaze guhinduka ibiremwa bishasha. Umuririmbyi w'Imana yaririmbye ngo murababwira ko nahindutse. Twarahindutse kuko ntitukiri hahandi twari. Ego, reka tuje mu Bakolosayi naho hatubwira yandi majambo. Mu Bakolosayi 1:15 murakurikira kubera intuze traduction naronse muri iki cuma iratanga akantu gatoyi, hagize kidahuye muce mukora kuri rwa rutsinga rw'iboroya, abariko Kolosayi yahatowe nivyo. Kolosayi 15 niwe shusho yigira n'umutwe w'ijambo Kristo uwariwe bona igikorwa ciwe. Ego, niwe shusho y'Imana itaboneka, niwe mfura mu vyaremwe vyose, kuko muri we ariho vyose vyaremewe, ivyo mw'ijuru n'ivyo mw'isi, ibiboneka n'ibitaboneka. Uri intebe z'icubahiro, uri ubwami, uri ubukuru, uri ububasha, byose vyaremwe nawe, biremerwa kuba ivyiwe. Nanezewe cane mbonye iki gice cane, mbonye ico gitangura inda gatoyi, igitangura ukigarutse ukagera kuri 15 gusa, wosanga wibeshe, kuko wabwira ngo mwereka babandi bavuga ko Yesu ari uwaremwe, ngo nivyo. Oya, byivugitse gutyo barasubira bakabana ati kuko Yesu ari mu Mana, ni umuntu 100%, ariko ni Imana 100%. Haleluya. Ego, iryo jambo rero ryanyoheye. Ego, reka tubandanye gushika kuri 18. Tubandanye gushika kuri 18. Niwe mutwe w'umubiri, niwo shengero. Umubiri niwo shengero, kandi niwe tanguriro, niwe fura mu kuva mu bapfuye, kugira ngo abe agaheta muri vyose. Yesu yarazutse, yatubereye imfura kuri urwo rwego. Natwe aha turi ngaha twizeye kuzozuka. Twizeye kuzozuka. Reka tubandanye. Petero wa mbere 2 ivyihangagera, ariko mweho muri ubwoko bwatoranijwe, mukoranije kuba abami n'abaherezi, muri hanga ryera, abantu bashiriweho kuba inyegu yiharije, kugira ngo mukwize ishimwe y'abahamagaye, ikabakura mu mwiza, ikabashitsa mu muco wayo utangaye. Kera nta bantu mwarimo, ariko noneho muri abantu b'Imana,
kera ntimwari bwagirirwe imbabazi, ariko noneho mwarazigiriwe. Sinzi ko mwebwe hari wigeze kubagira ati nta muntu urimo, kubera amajambo, kubera inyifato. Kera niko twari koko, nta bantu twari, kuko tutari bwagirirwe imbabazi. None rero ubu twarazirose, mwumva atari amahoro. Yesu abahezagire. Eka kandi twakijijwe kubw'ubuntu. Ubuntu nibwo bwadukijije. Efeso 2, reka tuje muri Efeso 2, uwo turasoma turyamire turahamye. Yego, Efeso 2, Efeso 2 niho turi. Yego, aho nyine kuri rimwe. Ubuntu bw'Imana nibwo bwadukiza gusa. Namwe yarabagize bazima, hamwe mwari mupfuye n'ibicumuro n'ivyaha byanyu, ivyo mwagenderamwo kera, nk'uko ivy'iyi si bigenda. Mwumvira umwami w'abaganza ikirere, niwe mpwemu ikorera mu bantu b'intabarikwa. Kandi natwe twese twahora muri bo kera, mu kwipfuza kw'imibiri yacu, tugakora ivy'imibiri n'imitima byacu bigomba, kandi mu kameremere kacu twarabo kurakirwa nk'abandi bose. Bandanye tuvuge, muravyibuka, kandi vyahera kera turi muri ntuze muri jeniga mu 6 hariya hafi yaba. Akandi gahungu kitwa naka karandikira umuntu ati jewe rero nitwa naka. Urumva hari udukete twanyuranyurana. Nta ntumbero nziza twari babi. Nariyo nawe ngo yakanditse nayo avuga naho wowe yanarinze arakandika. Urumva twari babi. Kera niko twari tumeze. Twatwagwa n'ubundi bushobozi. Ariko reka tubandanye. Tugeze kuri 4. Ariko Imana kuko ari umutunzi w'ikigongo, kuko urukundo rwayo rwinshi yadukunze, hamwe twari tugipfuye, twishwe n'ibicumuro byacu, yatugiranye bazima na Kristo. Yatugiranye bazima yatuzuranye nawe, atwicarikana nawe ahantu ho mu ijuru turi muri Kristo Yesu, kugira ngo mu bihe bizoza ize yerekana itunga ihebuje ry'ubuntu bwayo, kutugirira neza muri Kristo Yesu. Ubuntu nibwo bwabakijije kubwo kwizera. Navyo nyene ntivyavuye kuri mwebwe, ni ingabire y'Imana. Ntivyavuye ku bikorwa kugira ngo hoye kugira uwirarira, kuko turi biremwa byayo, twaremewe muri Kristo Yesu ngo dukore ibikorwa byiza ivyo Imana yateguye kera ngo tubigendere. Ego, ibyo byose Yesu yarabikoze, nta ndabivuga ubu ngira ngo nta n'amasheka akiriho, mugabo hariho ukuntu hariya ugiye gusuma kumwe hano ababa ngaha bose barabahaye udukarata, uragenda ukabisuma ukabitondeka, zumukazi utanga arabinyarutse akabishira imbere yawe, ati agaca kubaza aturiha gute, urihisha ikarata canke uriha kashi? Ufise iyo kashi urayitanga, ufise iyo karata urashirako ibintu bigaca byitwa kwawe. Siko bimeze? Ushizeko ibintu bica byitwa kwawe. Ubu Yesu ibi byose yarabitugiriye, ubu wewe ikarata yawe warashizeko. Ikarata yawe batubwiye ni rya jambo harya bavuze ngo no kwizera. Ukwizera. Mukanya aho tubira ngaha. Ubugize ukwizera araza ngaha. Kuko urumva ibi byose byiza byavuzwe kera nta bantu twarimo. Utarakira Yesu n'umwami n'umukiza wiwe, n'ubu aracari hajya nyine ntaraba umuntu, kuko ntararonka irwo ruhusha kuko uzozukana na Kristo. Bene data yabivuze mu ruririmbo
Imana yamushizemo, muhemu yamushizemo, ati uzojayo, ikarata yawe warayishizeko, ikarata yawe yarayishizeko, maze gushira ku ikarata yawe ari naho ufise kw'iryo jana nyene, mugabo ukavuga uti ale ndayishizeko, ibintu mugabo ni rwanje nzojayo. Yesu abahezagire. Ego, reka rero tubandanye. Iyo twihanye ibyaha byacu mbega bigenda gute? Reka twigire muri ibaruwa rya Yohana rya mbere, umurongo wa mbere. Reka tuje kugarongo kindi turabe, gira hari umutwe w'amajambo ushira kuri turabe, hanyuma tuce dusoma. Rero duheraho nyine, gufatanya n'Imana niko kureka ibyaha. Ega twararetse ibyaha byose, kuko hari aho tureka ibyaha, ntitwibe, ntidusambane, ariko tukabisha, ariko tukagayana, tukankana. Ariko hano barwaza ati gufatanya n'Imana niko kureka ibyaha. Ubu nibwo butumwa twumvise bwavuye kuri we, tukabubabwira yuko Imana ari umuco, kandi muri yo ko hatagira umwiza. Tuvuze yuko dufatanije nayo tukagendera mu mwiza, kuba ari ukubesha, ntituba dukora ivy'ukuri. Ariko tugendeye mu muco nk'uko nayo iri mu muco, tuba dufatanije ubwacu. Kandi amaraso ya Yesu umwana wayo atwoza icaha cyose. Iri jambo twihagararako, amaraso ya Yesu. Reka turaza kugira ngo abarimvye baza kuturirimbira amaraso ya Yesu, yatuponya kabisa, damu na Yesu. Siko hariya uzi damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, yatuponya murakoze. Inkomeza Satani zaratsinzwe. Reka tubandanye, tugeze kuri 8. Tuvuze yuko atacaha dufise, tuba twizimiza ukuri ndi kuba kuri muri twebwe. Nitwatura ibyaha byacu, niyo yo kwizigirwa kandi igororoka. Ivyo nivyo bituma iduharira ibyaha byacu, kubera ko twatuye ibyaha byacu ikatwoza ukugabitanya kose. Amen. Amen. Naha babandanya bati tuvuze yuko atacaha twakoze, tuba tuyigize umubeshi, kandi n'ijambo ryayo riba ritari muri twebwe. Abantu bose baracumuye, twarabivuze, kandi twarabisomye. Abantu bose baracumuye, kandi impera y'icaha ni urupfu. Ariko icyo turonka ku buntu ni agakiza ka Yesu, ubugingo. Bivuga gute kiriya gice cyo muri ingero y'icaha n'urupfu, ariko ingero y'Imana n'ubugingo budashira. Murakoze, mwarize neza. Ego, nuko rero mwihane mutarize kuraba ngo nzorindira nzoba ndihana hanyuma. Reka tugende dusome mu byakozwe n'intumwa. Murano nabaza ni ibisomo byinshi, ariko je nta nico kindi biso cyo kurenza atari ivyo nyine byavuzwe, kuko ivyo twatumwe kuvuga. Nuko rero Yesu abaheza. Yego, mu byakozwe n'intumwa 17, umurongo wa 30. Nuko iyo minsi y'ubutamenya Imana yarayirengagije, ariko noneho igira ko abantu bose bari hose bihana. Imana rero yari yarirengagije
none ariko yarageze iminsi ko abantu bose bihana, aho umuntu avyumviye ne yihane. Kubera iki? Kubera kuko yashinze umunsi wo gucirwa ko isi yose amateka y'ukuri. Izo yacisha umuntu yatoranije kandi yahaye bose ikimenyamenya c'ivyo mu kumuzura imukuye mu bapfuye. Amen. Uwo yazuwe ni Yesu Kristo. Uwo yazuwe ni Yesu Kristo. Ubu rero mu kanya wewe ni wowe wumva umenga nturakira Yesu nk'umwami n'umukiza wawe, erega urabimubwira. Sinzi ko ndibaza ko bamwe muri mwebwe mwigerageje kugira usaba amaburse, usaba ikintu, urandika nyine n'umukono ugashirako neza cane kugira ngo uronke. Yesu rero ntagorana. Yesu umusavye arakwishura, ntawe yirukana. Oya, turabandanya tugeze kwihana. Hari ico tumenya, reka tugende turabe urwo rukundo Yesu yatuzaniye, urwo rukundo Imana idufitiye muri Kristo. Iyo rero tubisoma mu Baroma, bakoze mu Baroma 8:31. Baroma 8:31, ariko turashobora guhera no kuri 37. 37, ariko muri ibyo byose turishwa kunesha n'uwadukunze, kuko menye neza ntabikekeranya yuko naho wowe urupfu canke ubugingo canke abamarayika canke abaganza canke ibiriho canke ibizoba canke abafise ubushobozi canke uburebure bw'igihagararo canke uburebure bw'amajepfo canke ikindi caremwe cose, atakizoshobora kudutandukanya n'urukundo rw'Imana ruri muri Kristo Yesu umwami wacu. Amina. Aha rero nababwiye ngo iki ngo kugayagaya. Twaronse amajambo atubwira ko none rero ubu rero twirana turageze kugayagaya canke ntituragera kugayagaya. Turageze kugenda tunezerewe kuko aya majambo ni ayacu, twaramwakiriye kandi aratuzi. Erega Imana irakuzi neza kandi iragufitiye n'impera ku bikorwa byawe. Birashoboka yuko vyoba waratsitaye canke warakoze icaha canke uvuga uti jewe sintunganije n'Imana. Ubu n'umwanya mwiza wo kuza gutunganya n'Imana, ariko mwiyandikishe. Muri 17 hatubwiye mu Vyakozwe n'Intumwa ngo mwihane. Ubu rero uno munsi kumbure nturakira Yesu umwami n'umukiza wawe, akana kanya ko kuza tugusengere, kuko twumvise ko ngaha nta muntu agukiza. Ugukiza ni Kristo, nawe yishimikiza kwa kwizera wamushize. Amina. Aka rero n'akaryo keza kugira ngo muze hano canke aho muri tubasenge. Aya niyo majambo Imana yampaye kugira ngo dusangire uno munsi. No munsi none nteguye amajambo atarimwo ibyo mu vya kera, vyasezeranywe kera. Ibi Yesu yarabituzaniye kugira ngo bidufashe. Yaratubwiriye impfunyapfunyo, yaje gukuraho ivyariho, yaje kuvyongereza no gusuzuza. Umenye ibi uzokira, uzoja mw'ijuru. Yesu agweza. Amen. Mana uhoraho, Mana y'icubahiro, turagushimiye cane kuko wewe uri Imana nzima. Turagushimiye kuko wewe uri uwera. Turagushimiye kuko uri Imana ikwiye amashimwe n'amatazira. Urakoze kuri aya majambo waduhaye. Uduhaye amajambo yo kutwizeza
kuko dufise ubugingo muri wewe, kandi nta kizodutandukanya na kimwe ni nawe Mana, mu rukundo dufitiye muri Kristo. Turakwinginze Mana ngo tugumize Mana hafi yawe, Mana uduhe ushobora kukunesha. Ibitugwanya ni byinshi kandi turabona ko ibihe byihuta, Mana yo mu ijuru, imitego nayo bagenda bayiduza. Turakwinginze Mana utugumize mu kwizera, maze Mana turakweretse aba benshi Mana batariko barakumva, cyane cyane aba bariko barasubira inyuma Mana, urababona kandi urabazi Mana. Hariho n'abandi bunamye mu bindi Mana yo mu ijuru, kandi bibaza ngo bariko barasenga Imana. Mana yo mu ijuru, ndakutumye, ndakwinginze, sino gutuma uri mukuru Mana, ndakwinginze ukore kuri iyo mitima yose iri kwirasa n'ihusha inzira Mana yo mu ijuru. Turagomba kuzojayo, turagomba kuzokubona, turagomba kuzoguhimbaza n'uyu munsi Mana. Uko tuvuye ngaha Mana, tugende twumva ko hari ikintu twungutse, kandi turacungutse kuko tugenda mu nzu ya Data, kuko dufise amahirwe yuko dufise Imana idukunda, Imana ituramira, Imana itwigisha, Imana itubwira ati caha, Imana ikandi dufata kugira ngo ntitugwe. None urakoze Mana, ndaje imbere yawe Mana, nje gushima. Hariho bene Data baranterefonye barambwira bati Imana yarakoze ibitangaza, twari twarasengeye ibi n'ibi muri iryo shengero, none twabibonye. Mana yo mu ijuru, hariho ibyasengewe naha bitaraboneka Mana yo mu ijuru, nabyo tubigumije imbere yawe. Turakweretse Mana abafise amagara make nabo bagiriye neza Mana, nuze wigabe wiganze Mana, muri duhimbaze Mana, bene Data bo muri duhimbaze Mana, ubuzuza akanyamuneza. Aya majambo ababera yabo nabo bafashe bongere basubire batambuke Mana yo mu ijuru. Turakwinginze, wavuze ngo turi ingingo z'umubiri umwe, turafatanye, maze Mana ubwo bufatane, ubwo busabane, ubwo bubana bikomere, bigaragare ku munsi ku munsi. Urakoze, tugusabye twizeye, ni mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo dusabye. Yesu wanje